Qual é yo? Tudu dretu? Mo ki bu vida sta? Bu vida sa ta da voltas puzitivas ou voltas negativas? Da-m fala. Bu durmi dretu? Bu ten stadu ta bebi agua ou so serveja di madrugs nas noitadas? Ah? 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 Hum? Skodje voltas dretu pa bu vida, mondangue. Skodje voltas dretu pa bu vida. I oji nu sta reaji a un múzika ki txoma Voltas di Alex Ligendário, Ismaeli i Chikitin G. Ok? Múzika txoma Voltas. I é kel-la ki nu sta ta ben reaji gósi li pa nu da nos opinion sinseru i sen sensura, mondangue. Xei, let's go! Ah, ta kumesa baxu propi. Kumesa baxu. Ya, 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 kumesa super baxu. Rapaz, não se sabe, ah, vida boa. Brother. Vida da noma, nunca desiste não. Minha sonho, sabe manhã te realizar. Minta fazer de tudo para realizar. Yo, é klaru ki un algen sob efeitu di álkuol el é super sinseru. El ta fla kel ki realmenti el sa ta xinti, el sa ta pensa. Só ki é, un kuza ta kontradiz kel otu. Ses planu, ses sonhus, tudu ses kuza sa ta parse top, ma kel ki bus odju sa ta odja sa ta parse algu degradadu i algen ki dja dizisti. Nu bai. Vida da no, vida marion, yeah. Tudo que tinha na mente tá vazia. Sabe ma que nha sonho que tinha antes. Mamãe manda realizar. Da pedi Deus, Deus nascer. Para vida com saúde. Kel ki N pensa, kel ki N sunha Ma manhã manda realiza. Ya, é, é, i di novu el traze un kontradison ki é ael banda agu ta bebe, kuazi ta worship, ta adora kel kopu i kel garafa. El ta fla ma el sta ta pidi Deus pa abensua-l i pa da-l vida ku saúdi. El sta ta pidi vida i saúdi di Deus El sa ta prejudika se vida i saúdi ku kel kopu i e tene metas top. I pesual, é klaru ki isu é algu propozital, é un vídiu ku kel objetivu, e ta mostra kel kontradison ki vida é i kel kontradison ki nos nu ta kresenta riba di vida, e ta mostra sonhus. Tudu algen ten sonhu, bu sa intende? Ma kuzê ku sa ta faze pa bu sonhus? N ka sabe si kel kuza li é propozital, si é faze-l, si é atxa ma é fixi, é ben moku, ou si rialmenti é kis mostra ma txeu bes nu ten bons planus, ma nos nu ka sa ta faze dretu, ma nu ta pidi pa Deus faze-nu dretu kuandu nos ki sa ta prejudika nos kabesa na kel planu. N ka sabe, ma si kel-li for un kuza realmenti pensadu pa ser asi, ke ta mostra kel ipokrizia, kel kontradison ki vida é i kel kontradison ki nu ta krisenta na vida, u mizerável é un jéniu. U mizerável é un jéniu! Yeah. Txeka ten dji. Yo, e ben, e ben ta faze legalize, nice, tais, tais, kais, sais, faz, fight, fika dodu. I e ta fla, gentis fitxa-nu porta, ma ami un gaju rei di nice. Ou seja, se bondadi, se el ser un algen fixi, mesmu ki es fitxadu porta, gentis ta kapa el pamodi el é fixi. El é fixe, el é nice. Bu intende? El é ka gosta di géra, el é, el é kre paz i tal. I el ka gosta di sta na kel kuza di luta. Bu intende? Ma nu ata sigi. Tempu ta pasa manenti, ma ti inda N ka skese ki N pasa. N tene monti lenbransa, ma tudu fika na kabesa. Tempu ki pasa sta poku, ma ti inda N ta lenbra sufoku. N ta lenbra ki N staba na posu, un dia N ta sta la na topu. Pergunta pa un. Yo, eh, em relason e fla tempu ki pasa sta poku, ma inda N ta lenbra sufoku i tal. Ah, bon, bo pode, bu pode ten grandi sufokus na poku tempu. Bu sa intende? É, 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 é kel tipu, ah, porra, só 15 segundu. Mo, xa-m panha un pó di beisibol, N baza-u pó duranti 15 segundu, bu odja si é só 15 segundu. Kredu! Bu sa intende? Nton, uh, ténpu, ténpu, pa más ki ténpu é poku, sénpri uh, Speriénsias ku pode ten dentu del, prinsipalmenti speriénsias markanti. I óra ki N fla markanti, N ka sta fla nen puzitivu nen negativu, markanti. Ta parse ma bu pasa txeu ténpu, txeu ténpu. É kel-la ki el sta ta fla li, sin? Undi ki N anda ningen ka ta fla-bu pa undi ki N staba N tinha munti amizadi pa oji N ta daba ti kes ki N kazaba Afinal. Ta fai parti di vida. Nhos é un kuza? Tinha munti amizadi. Má o kuzê ki el ta fla? N tinha munti amizadi. Afinal era so mi. N pensaba mo staba ku mi. Ma tempu ta pasa N sta si. Yo, na verdadi nhos é kulégas di kopus. Manus di kopus. Kulégas di vibe. Não kulegas na vida, kunpanheirismu na vida, bu sa intendi? Kel-la ki é konplikadu. Kel senáriu li é top, é un kau ki el é si própi, é planta ta dixi di paredi la, N kurti, N kurti. N ta moraba nun kau asi, N ta daba uns tokinhu, ma N ta N ta prifiri kau asi, kau lugaris ki é asi. Obrigadu, se ka si N ka ta odjaba, N tinha tudu dentu mi, minha rostu ta modjaba ti pa la. Obrigadu, se ka si N ka ta odjaba. Nhos obi un kuza? El é é traumatiza, é panha tudu kes sufokus ki el mê dja fla, ma el ta fla si, pera, abo ka staba la nha brother, bo ka sta ku mi, ma obrigadu. Se si ka tinha tudu kes prubléma li, N ka ta odjaba mo ki vida éra i modi ki mi ki ten ki konporta a partir di gósi, pamodi dja oi ma ningen ka sta ku mi, mo nenge xei. Palavras ke pa ntra, N ta txoraba ke pa N sai Nha amizadi ka ta trai Obrigadu pa nha mai. Yes, krr. Vida da no, ma mi ka dizisti nau Minha sonhu N sabe manhan ta realiza-l Mi N ta faze di tudu pa realiza-l Yow, di novu N ta fla-u, Si kel kuza li é algu propuzital, that nigga is a genius. O gaju li é jéniu. Agó, pamodi? Pamodi ki N ta fla-u kel-la? Ten ki ser justifikável kuzas ki bu ta poi na bu vídiu. Si é sô pa ser un senáriu, bad idea. Si for pa ser un senáriu i mostra tudu kes kuzas ki mi N fla, jéniu. Jéniu. Nu bai. Vida da no, vida marion, yeah. Tudu ki N tinha na menti ta vazia. Sabe ma ke nha sonhu ki N tinha antis. Ma manha ma N ta realiza. N ta pidi Deus, Deus na céu, pa da-m vida ku saúde. Yeah. Kel ki N pensa. Kel ki N sunha. Bali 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 Xão é ken ki produzi es beat li? Ka ta parse Ok ka ta parse Ma é Nesca Pro Top Nesca ki era dansarinu Bedju tanbe bedju bedju Gaju bedju bedju Gaju ten uns 60 Brinkadera Ten uns 30 i poku Anos é munti ki di kes ténpu la. Bon pesoal, kel-li é Alex Legendário djuntu ku Ismael i Txeki Tendji na múzika Voltas, undi ki es ta mostra bruku-brukus di vida, voltas ki vida ta da i bu ta kaba pa odja ma. Ten sertus algens ki ka staba ku bo, otus ki staba ku bo, vida ta karega-u ta lonba-u na txon, soluson é labanta bu torna bai pamodi akredita e ta torna lonba-u na txon di novu. É kela ta faze parti so ka bu dizisti. Anda pa vali di sombra i da morti ma ko dizisti, ko dizisti. Abrasu. One love.